Selamat betemu baru kitai bala peninga ba ruai Kumang Channel. Nyadi penatai aku baka selama, aku tu deka mai ke kitai tampung jerita dendam ba tusun ketiga. Tang sebedau nya, aram kitai sama bela mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Nyadi, aku ngepunka jerita kitai ba tusun ketiga tu ba utai ke nyadi 20 taun ba pengidup Liman, Udin enggau Paul suba. Sebedau kitai berengkah tama ba jerita sida iya ke nyadi ba ke maya hari tu. Ari sehari siti ngagai sehari siti, Liman nyimpan dendam ngagai semua orang ti kala ngemediska iya. Dendam ba ati Liman nyu baka bara api ti benung nyadi. Utai ti nyadi berapa hari ti udah chukup ngasuh ati iya benanah. Nyentuk ke tinduk nyau diambi mimpi meda diri empu dipenyati ke baka jelu. Semampai ayan ba mata bekeni gambar ranggau, jali enggau berayun ketawa maya ke nyamah iya. Nadai sapa meh sinu, nadai sapa siku sida ke kasih. Nasib bisi Udin, mensia ti chukup manah ba dunya tu laban ka kiruh, ka ngapung, ka ngintu iya lebuh maya iya ditinggang penusah ke udah kena jamah mensia ti beati lebih jai ari jelu. Udin meh ti ngurut bekau demaram ba beleh tubuh iya bekau kena jamah. Bah. Lapa lalu enda tinduk deh man? Uji tinduk neh ngambika tubuh nya enda bangat berasai madai. Kadang nya labuh diri ai mata tudah Udin ngenang nasib Liman. Sinu chukup sinu ati iya. Tang sapa meh iya ti deka bejaku ke utai baka nya ngagai orang mayuh. Sapa ti ka nulung enggau mantu iya? Ba menua sida, nadai siku orang enda ngelala sapa Tuan Paul enggau bala iya ti kaya raja nya. Ukai semina kaya aja, tang mega siku ari orang ke chukup penyai. Bekenaka duit ringgit enggau pengeraja Tuan Paul nyadi siku mensia ti chukup kebal ari undang-undang. Barang sapa ti ngelaban Tuan Paul sigi nerima nasib kena manah. Ti paling dikenangika orang kala didinga rita, orang ke kala belaya enggau Tuan Paul tau lenyau nadai temu kini penunga. Tuai, beketu kini nasib kitai ke nadai pengeraja, tak peneka ati orang ngereja, pia ko Liman malik ngagai Udin ti udah duduk ngimbai iya ba pala tangga. Malam terang laban pancha bulan nyu ngayan ke tengah laman ba mua rumah. Tang ati Liman enda baka penerang malam. Sepengudah utai ti nyadi berapa hari ke udah, ati iya lalu dibalut pemetang. Seruran bepedi, kadang asai ke melidih ke pengangat. Udin mina merening puang ngagai dada langit. Baka ti ngira penyampau bintang ke bekebelik ke bisi ayan ba langit. Sebatang insap dikepit ba tunjuk jari. Enda disintak tang meh ditejuk kia pia aja. Tusah ka bejaku man kitai tu orang ti seranta nadai kuasa kena kitai ngering kediri. Enti kitai bejaku ukai bisi sapa ka ninga. Kemaya hari tu sapa bisi duit ringgit iya meh ti nyadi raja. Mensia diatu betuanka pengeraja dunya. Pia ko Udin bejaku tang enda malik ngagai mua Liman. Mata iya seruran merening ngagai dada langit lalu beratika siti-siti bintang ti bekebelik. Chukup manah amat dipeda sereta ngelantangka ati. Bah. Enti kitai mensia nya betuanka duit nyembahka pengeraja, nya reti iya pengasih ba ati kitai mensia udah nadai agi ne pia iya tuai. Lalu undang-undang ke digaga perintah nadai meh reti laban pengeraja dunya ti lebih bekuasa nyau ngelamun penyalah orang kaya raja lalu ngindik kitai ke orang seranta. Enda berasai Liman nyau ngenggam lima buku jari iya. Dalam ati iya ngasaika atur dunya tu chukup enda adil. Sapa ti bekuasa lalu terus bekuasa nyentuk ke nadai sapa berani ngelaban. Lalu sapa ke seranta deka nyadi lapik kaki orang ke bekuasa. Bekatau meh atur dunya tu man. Tang anang nuan enda ingat. Nyin. Ba atas langit. Petara enda kala tinduk. Ka bekeni penyampau duit kitai. Enti idup kitai penuh enggau dosa. Maya parai ila. Duit nya enda meh ulih dibai parai. Duit mega enda ulih kena muka pintu serega. Sapa ke bedosa enda ngira sapa kitai maya ke agi idup tu eh. Tetap meh ditabek ngagai api neraka nemu dek man. Tuchum Udin lalu malik ngagai mua Liman. Ba Udin, iya pechaya pintu serega enggau neraka enda salah endur masuk nyema udah parai ila. Sapa ke bedosa, pintu neraka sigi dibuka. Lalu sapa ngaga pemanah maya agi bedau idup, pintu pintu serega nerima. Ninga Udin besebut senentang serega enggau neraka, mina ketawa, tudah Liman ninga. Bisi berasai geli ga ba ati iya. Nemu amai ga dek tuai, nyau baka pederi dek ke bejaku. Liman lalu manggai ke jari iya ba bereng Udin. Meda Liman manggai jari ba bereng iya, Udin lalu nyintak insap ba tunjuk jari iya lalu dikesuh ke ari mulut. Asap insap ti tebal pansut ari mulut Udin lenyau ditabanka angin. Man, anang denda pechaya ngagai atur Petara. Diatu, nyangka tua tu orang seranta. Nyangka diatu tua peneka ati orang ngereja. Tang jemah ila nadai sapa nemu nasib diri. Dei enda nemu nasib dei aku penda nemu nasib aku empu. Pia ku tudih jaku Udin ngagai Liman. Diatu, dilengkaka kitai dulu kening lama Liman enggau Udin, kitai mulai kediri ngagai utai ke nyadi diatu. Nyadi bala madik, ba jerita tu mayuh ngimbau pengingat lama ke bepun bekeni dendam ba dalam diri Liman ke diatu. Pemarai anak Tuan Paul enggau Ranggau bala endar nyadi buah randau orang menua nya. Kelebih agi, pemarai nya nadai diintu sereta nadai dirabat. Tuan Paul enda ngemendarka pengawa rabat nya. Taja pen ke parai nya endang anak anak ti ti chukup dikesayauka iya. Taja pen iya nemu atur digaga iya ngelaban adat asal bansa Iban lebuh maya bisi rabat. Tuan Paul enda ngira utai baka nya enti pemali enda mansa ba pengidup iya. Jaku aku titihka aja anang ngelaban anang mantah, pia ku Tuan Paul lebuh maya bini iya Puan Rina nanya nama kebuah pemarai anak seduai iya enda dirabat baka ke pemarai orang bukai. Semina ai mata aja ti labuh nerusu kuyu. Puan Rina lebuh bekenangka pemarai anak iya ti ke biak sekali. Kelebih agi anak ti chukup dikesayau nyau parai dibunuh. Tang meh, nama daya iya deka ngelaban jaku Tuan Paul? Bepuluh taun udah nyadi, iya chukup ngelala bekeni perangai Tuan Paul. Enti nya udah disebut iya, sigi enda tau dibantah agi. Nya kebuah Puan Rina semina nurut aja semua jaku laki iya sepemanjai seduai iya ke udah jadi. Mami, nama daddy nya tak enda baka orang bukai. Penemu daddy nya nyau baka batu. Tak enda tau dibantah mimit. Salah tauka betul sigi meseti dititih. Pia ko Ryan maya duduk ba dapur nunga mami iya. Ryan, anak tuai Tuan Paul, siku ari orang ke bisi kuasa ba ladang sawit Tuan Paul. Taja pan Ryan anak Tuan Paul, tang perangai Ryan jauh bebida enggau Tuan Paul. Ryan lebih nemu agi bebasaka orang bukai. Enti enggau pekeja ladang, Ryan enda kala ngena kuasa iya ti bisi ba iya empu dikena iya ngemedis sereta ngenusahka sesapa. Ba Ryan, semua mensia sama aja, kaya tauka seranta nadai bida. Sapa ti bekuasa patut iya mantu orang ke tusah. Pengeraja enggau pengaya nadai reti enti idup enda beradat. Puan Rina semina merening aja mua anak bujang iya ke siko nya. Semina ba Ryan aja Puan Rina ulih berandau ari ati ngagai ati enti dibandingka enggau laki iya empu nya. Sigi gaya dadi nya Ryan besampi aja meh. Nyangka jemeh ila iya nemu berubah. Ku Puan Rina lalu nyirut ai kupi ba dalam changkir iya. Jauh ba dalam ati Puan Rina chukup nemu perangai laki iya nya sigi enda berubah biar nama-nama aja utai ti nyadi. Utai ti ngasuh ati Puan Rina enda lantang iya nya munsuh Tuan Paul. Puan Rina chukup sedar ke pekara nya lebuh maya anak iya ke biak parai dibunuh orang. Diatu, mina Ryan aja ke nyadi tali seput iya. Mina Ryan aja ke ulih dikarap nyadi pewaris ladang sida iya ila. Nya kebuah, Puan Rina chukup nangi. Enti nyema orang ke bemunsuh enggau Tuan Paul tak bambi ulih ba Ryan. Ba luar rumah Tuan Paul, bisi siko orang. Iya nyingkang begadai ninggalka rumah ti baka meligai nya. Semua randau Puan Rina enggau Ryan didinga iya. Enti nitihka perambu, sigi udah tadi iya deka ngabiska nyawa mensia duiku nya. Tang meh enda nemu nama kebuah asai ati baka ke bisi utai nagang. Nyangka bedau maya meh nya, pia ku dalam ati iya sebedau ngejangka rumah Tuan Paul nya. Dendam tetap dendam tang anang alih tegal dendam. Ati nyau nyadi buta lalu salah endur pengelabuh ke pengingat ti selalu ngeregau mimpi. Diatu kitai mindah baru bala madik ngagai kisah sida iya ti udah nyadi dulu suba. Udah ngasai ke tubuh diri dapat dibai mindah kin kitu, Liman bejalai ke pengawa iya baka selama. Iya nya ngumpul tin kena ngumpul belanja. Seraya ke nyaup Udin ko iya tu tadi. Sehari nya nasib Liman chukup manah. Guni ti endang semampai dikena iya nyimpan tin ke ulih ngumpul nyauka penuh. Bedau datai setengah hari, asil ti ulih. Iya nyu umbas nau ke jual. Chukup pengaga meh ati tudah Liman lalu ngantung guni ke nyau ka penuh nya. Bisi endar tu kena meli perengka dapur. Lalu ka kena aku meli insap ke Udin. Tentu gaga Udin enti aku meli insap ke iya. Mansi iya udah nyaga aku meh nya. Pia ko Liman jaku dalam ati diri. Sepemanjai jalai nuju ngagai palan endur nyuat tin, Liman ngensung rindang ati. Nyau semua lenyau semua utai ke udah nyadi berapa hari ke udah ari pengingat iya. Enda iya ingat kediri nyau ka parai dijamah mensia ba ati jelu. Oi Liman. Kitu dek. Nyut kenyit tudah Liman. Ninga nama diri dikangau ke orang ari belakang. Sada nyawa ti ngangauka nama iya chukup dikelala Liman. Jali, pia ku anak ati Liman lalu malik ngagai belakang. Sereta tepeda ke mua Jali, ati Liman lalu berasai angat. Ukai semina Jali aja ti bisi dia, tang mega berayun. Dua iku diri petunggal nya endang jarang belengka diri enti ka mindah kini-kini. Jali enggau berayun lalu mansang ngagai Liman. Datai ba Liman, dia deh enda memukai berayun lalu ngerampas guni tin ari jari Liman. Meda guni tin iya dirampas ngena chara kasar, Liman nguji ka ngambi baru guni tin iya nya. Tang meh bedau sempat jari iya ka nyingkau ari jari Berayun. Dia deh Liman nyepi kuyu iya. Berangat ditampal jali. Hei, guni aku nya! Pia ku Liman merek jali seraya ke megai kuyu iya. Pemedis bekau ke ditambah jali enda sama enggau pemedis ba dalam ati meda guni tin iya ke dirampas berayun. Apo, ama mangih dik nih? Pia ku jali lalu nampal Liman kedua kali. Nyau surut sesingkang tudah kaki Liman. Dei, udah chukup kering ka ngelaban aku pia. Nama empai puas kena jamah baka sehari nya. Pia ku Berayun mega. Bejaku lalu ketawa rerakeh. Pulai ke guni aku nya. Didinga nyawa Liman minta Berayun mulai ke tin iya baru. Pengingat kena jamah Berayun enggau Jali berapa hari ke udah. Enti ulih, enggai diasai ke iya agi. Nya, enti dinggai pedis, tin dalam guni tu dempu aku enggau Jali. Nya orang rising Berayun lalu mandang ke guni tin ba mua Liman. Semina pepelik meh mata tudah Liman meda ulih Berayun ti mandang ke guni tin ba mua iya. Amat jai meh nasib aku tu. Dini meh nuan Petara ti pemadu bekuasa. Lapa meh aku diberi penguji ti kelalu baka tu. Enti atur nuan bangat adil, lapa pemerinsa selalu pulai ngagai aku. Semina ai mata aja ti ngarika mulut Liman lebuh meda jali enggau berayun nabanka guni tin iya. Lembut asai tulang ba tubuh Liman ngenang angan ti ka meli barang dapur enggau insap ke Udin lesap pia aja. Sampai kemaya meh aku tu ka alah laban orang ti jai ati. Ni kemaya meh aku tu berani deka ngelaban lalu ngering kediri empu. Pia ko tudah Liman bejaku ba dalam ati diri empu. Diatu kitai pulai baru ngagai kemaya hari tu. Baka selama, Ryan tumu dani ngintu diri sebedau nurun ngabas bala pekeja ladang ti ke benung gawa. Taja pen iya tau dikumbai bos numur dua ba ladang sawit sepengudah apai iya Tuan Paul, tang Ryan enda kala lembau deka ngindik kaki iya ngagai ladang sawit ti diasil ke Tuan Paul berapa taun ke udah. Ba penemu Ryan, antara bos enggau pekeja nadai bida. Sama bela bebasa ke pangan diri sereta nemu nitihka atur ti udah ditetapka. Datai Ryan ba ladang sawit. Peda iya bala pekeja bela benung kisuk bejalaika tanggung pengawa diri empu. Siko-siko kereja diperatika iya tang dalam mayuh-mayuh orang ti kereja dia. Mata Ryan puh agi ngemataka siko pekereja ti chukup rajin taja pen bisi penimpang. Udin, pia ko Ryan nyebut nama pekereja nya dalam ati iya. Ryan semina ingat-ingat lalat ngagai orang ti benama Udin. Taja pen sama semenua. Maya agi mit suba, Ryan mina berapa kali aja meda Udin sebedau Udin ngelesapka diri lalu nadai berita. Maya nya, nadai sesapa nemu kini penunga Udin. Pengelesap Udin nyadi ke buah mulut sida semenua maya nya. Sekali ke iya agi idup tauka udah parai. Tang enda disangka, nyau ka 20 taun baru Udin nyenguk menua lalu minta kereja ba iya dia. Nadai siko sida semenua peduli lebuh Udin datai baru ba menua. Semina Ryan aja ti ka ngerandau Udin ke kadang. Lalu Ryan mega ti ka nerima Udin kereja enggau iya taja ba keterubah Udin ke minta pengawa enda diterima Tuan Paul. Udin. Kitu dulu dek. Ko Ryan ngangau ke Udin ti benung maja pun sawit. Ninga bisi orang ngangau, Udin pan lalu malik. Peda iya Ryan benung bechekak punggung enda jauh ari iya nya. Meda Ryan ke bediri enda jauh ari iya, Udin lalu meri tuchum ngagai ngagai tudah Ryan. Enda nemu nama kebuah, iya senang endar ati lebuh meda Ryan enti dibandingka enggau orang bukai. Nama utai ka diasuh digaga aku tuan? Pia ku Udin nanya lebuh iya udah datai ba endur Ryan bediri. Ryan enda lalu tekala nya nyaut utai ko Udin. Tang dulu iya ngemataka gamal Udin. Ari gaya perening mata iya, Udin enda jauh berubah taja nyau ka 20 taun enda ditemu rita. Taja suba iya agi mit maya Udin ngelesapka diri ari menua tang iya agi meruan ingatka gama Udin. Pengingat iya maya nya udah lekat endar. Tuan. Tuan. Iya lapa dek tegenung? Pia ko Udin nanya lalu ngeriut kulit kening yang mata ke Ryan. Emm nadai nama-nama Udin. Aku tu ke bendar iya bisi utai ka ditanya. Pia ko Ryan mantai ke utai ti ba runding iya. Au, tanya meh tuan, ko Udin ga nyaut. Ke bendar iya, aku semina ka nemu aja sepengelama nyau ka 20 taun. Kini penunga nuan mindah ngelama tu? Ninga tanya Ryan nya, Udin semina tuchum aja. Enda nyaut tanya Ryan, iya lalu mulai kediri ngagai endur iya ti nabur baja sawit nya tadi. Nya bala peninga, chukup asai ku jerita kitai baka ke malam tu. Malam pegila kitai nampung baru ga au. Sebedau aku mupuk, aku deka meri terima kasih ngagai kita semua ke semampai nyukung ruai tu ari pun nyentuk ke diatu. Taja pen agi mayuh pengurang datai ari aku. Pia mega ngagai kita ke selalu komen ba video ba ruai tu enggau naka ulih aku nyaut taja pen kekadang laun ga aku malas. Barang sapa kita ke baru sangkai ba penyurai pintu ruai tu anang lembau nekan butang subscribe, like, komen serta share. Lalu enti sema kita enggai tinggal jerita baru ari ruai Kumang Channel kita tau mega nekan butang lucing. Ngambika kita nemu aku bisi mansutka jerita baru. Bah. Anang ngirau kita bala menyadi laban aku sigi datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya seagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti jaku aku bisi enda engkeman didinga minta ampun aku wai madi laban penemu aku agi keru baka pokok selur rebung baka purang merekah ujung. Bah mupuk dulu aku selamat malam. Bye bye.